ilman... Noh, 4+. 4, 3+. Jah, rahvast on väheseks jäänud, aga samas need, kes on, on nagu siiski karakteriga. Noh, nagu seal näiteks. Aga nende kolme venna kõrval on siiski eraldi mainimist väärt see mees. Kõik kahvatub selle kõhu ees. Siit on tulemas uus langevarjur mehe seest. Langevarjurid poolduvad. Jah. Midagi, elaki, mind on sõimatud elaki idiootiks. Jah, ja nüüd oled sa ka SLK idioot. SLK idioot oli varemgi. Jah, ja mees on kõrguse jänus, läheb 3 tonni veel tiiadeed tegema. Jah, ja siin nad siis on 2 tükki. Luupi ei ole, ei näe. Tropsi on nii kindlad või? Mida? Luupi ei ole või? Luup. Aa. Ainult aeg on luubid. Aga sul on need ju luubid ju. Kollased, mingid uhked värgid. Ja. Andi. Kes Andi? Te tead, et need asjad... Volli. Näe, vaata. Mul on see hea sõber Volli. Hea sõber Volli. Volli oli kurjaks su peale saanud. Räägi korjaks. Show. Äkki jääd.